Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Mabad jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur sanjung semata-matanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kita bisa berangkat ke sini bertolabul ilmi, salat berjamaah, semua adalah karena kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Tak satu pun kekuatan itu kecuali diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita syukuri, semoga kita menjadi orang-orang yang mendapatkan tambahan pahala dan mendapatkan tambahan nikmat dengan senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak lupa kita bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabat dan seluruh umatnya. Semoga telah kita mendapatkan syafaatnya di yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Ali dalam asarnya pernah mengatakan, laula khamsu hisal lasaran nasa sholihin. Sekiranya tidak terhalang oleh 5 keadaan, pasti manusia itu menjadi orang-orang yang soleh. Yang pertama yaitu terhalang oleh kebodohannya kepada agama. Yang kedua terhalang oleh kecintaannya kepada dunia. Yang ketiga terhalang oleh yaitu sikap sombongnya. Kemudian yang keempat terhalang oleh kebakhilannya. Kemudian yang kelima terhalang oleh ketidakikhlasannya. Ini penghalang-penghalang daripada kesalehan. Dan yang pertama adalah yang paling banyak, yaitu orang tidak soleh karena terkendala oleh ketidaktahuannya terhadap agamanya sendiri. Nah, bahasa Inggris itu al-jahlu biddin. Jahlun tu bodoh, biddin marang agamane. Sehingga ada satu statement dari salah seorang pemikir itu, al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu ora ketok maju gara-gara wong muslim itu bodoh karo agamane. Oke haram mudenge timbang mudenge. Bahkan sekarang itu yang laris malah dukun-dukun sakti ya. Maca ayat ora peto, maca Quran ora bener, itu malah sing nonton malah oke. Kon ngaji agama sing sungguh-sungguh malah ora dono berminat. Makanya kita harus semangat belajar. Tapi kenapa juga banyak orang belajar agama namun kok ya ora tambah soleh. Kudune nek dipikir-pikir awake dhewe niku ngaji nang mriki niku pirang-pirang tahun kudune dadi ustaz kabeh kok tidak. Ada Ustaz Karmen, ada Ustaz Anas, ada Ustaz Felix ya seneng kono sana ya. Ustaz itu tambah oke. Nang Ustaz apa enggak ngundang saka njaba wae. Apa sebabnya? Apa sing disampaikne Ustaz mau kuwi teko omah ilang kabeh? Apa nyat ora diamalke? Apa
Apa sebabnya? Nah, apa sebabnya itu? Hanya kita kemarin minta Pak Din coba terang kitab Ta'limul Muta'alim. Oh ternyata namanya kita enggak munda itu mesti ono sebabnya. Kabeh itu mesti ono sebabnya. Orang kok ujuk-ujuk ngono. Mau kok telat ngopo? Sepure lewat. Nah, sepure tadi sebabnya sepure lewat. Ngopo kan ndang-ndang mangkat ket mau. Sale acarane kono urung rampung. Ada sebabnya. Nah, makanya kenapa banyak orang belajar agama tapi kok tidak meningkat-ningkat, tidak menambah-nambah. Sing ningkat mengomahe to. Meningkat oma. Meningkat pekarangannya. Nah, makanya Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, untuk supaya kita benar-benar mendapatkan tambahan daripada ilmu secara manfaat, keberkahan dan juga keutamaan, maka ada hal-hal yang harus kita tempuh. Ora mung sekedar thalabul ilmi, neng enek perkara-perkara yang harus kita benar-benar lakukan sebagai pemenuhan persyaratan. Nah, satu harus dipahami bahwa thalabul ilmi itu fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Bahwa menuntut ilmu itu kewajiban bagi setiap orang yang merasa beragama Islam, merasa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu apa sing wajib disinau niku mung siji, naminipun ilmu hal atau ilmu agama. Selain ilmu agama tidak wajib. Ilmu agama hukumnya adalah wajibun fardun ala kulli. Fardun itu wajib. Kalau ditinggalkan kita akan disiksa, dikerjain dapatkan pahala. Bagi siapa? Ala kulli muslimin, bagi setiap individu muslim, nggak dapat diwakilkan. Nah, kau yang ngaji wakil, bapaknya mangkat, bojone orang mangkat. Nah, ya toh. Sing wedok mangkat sing lanang mancing. Iki sing mangkat sekalian apa? Tanya. Sing mangkat separuh toh? Berarti mati separuh. Di mana? Nek orang di bojo kaya Arsanto itu maklum. Nah, loh, iya toh, maklum. Saya orang di bojo piye? Masalahnya kan memang nggak punya itu maklum. Jadi bagi setiap muslim itu ada kewajiban thalabul ilmi. Carane piye harus dipahami itu. Bahwa kita itu punya tanggung jawab yang akan diminta oleh Allah untuk thalabul ilmi, kan saya sampaikan kemarin. Salah satu yang akan Allah tanyakan pada kita di yaumul hisab itu apa? Awake dhewe mbiyen ki kelas sinau agama apa? Kok nganti rusak iki lho. Nah kok nganti kokian dosa. Kaya Ferdi Sambo iki piye sebab apa? Ora ilang-ilang malah nyokot wong 36 iki sebab apa? Ya. Ini sebabnya apa? Kok dadi wong nganti kaya ngono sebabnya apa? Apa nyen ora gelem ngaji, ora gelem beriman jelas lo dia. Lah kita kan beriman, apa ora mudeng. Nah, mungkin kita kurang menyadari bahwa menuntut ilmu itu wajib. Nuntut itu enggak sekedar kita mencari, tapi kalau kita ini mencari juga harus kita simpan di memori. Kemudian kita juga amalkan saat-saat ilmu itu harus diamalkan. Nah, jangan mung disinau to, pohon rono gruduk sinau. Ngetan gruduk sinau. Tetapi masih sering terlibat dengan kegiatan-kegiatan yang tidak bermanfaat. Bahkan berdosa. Ini sebabnya apa? Karena kita nggak sadar bahwa nama thalabul ilmi itu ora mesti kita mencari, tapi kita wajib pula memahami dengan baik. Makanya sabda Nabi mengatakan,
Kaitannya dengan tanggung jawab ilmu itu apa? Kun rabi'an wala takun khamisan. Kaitannya dengan belajar tentang ilmu itu, maka jadilah Anda orang yang 4 ini. Jangan jadi orang yang kelima. Jadi wong nomor 1, usahakan kita niatkan semata-mata karena Allah sampai benar-benar menjadi orang yang mengetahui jeneng alim. Nah, wong alim itu wong sing ngerti tenan. Alim jamannya ulama. Jadi jadilah engkau itu orang yang menuntut ilmu dengan sungguh-sungguh, kau pahami betul, kau benar-benar menguasai betul, sehingga kamu itu karena Allah tujuanmu itu menjadi orang yang alim, nguasani. Dene orang nguasani aja mandek. Wah, jebule nguasani ilmu ki ora gampang. Engko ono syarat-syaratnya sing iki sih. Jadi pertama jadi orang alim. Nek memang jenengan sudah melaksanakan berbagai macam cara untuk mencapai derajat aliman, neng kok ya ora iso-iso, ojo berhenti menjadi muta'aliman. Ojo pernah mandek terus-terusan sinau. Saya tuh kadang baca sebuah kitab itu tak bal nganti ping 5 ya ora paham. Balani meneh. Kemudian mencoba nonton YouTube. Yusuf ora paham. Saya baca kitab lain baru paham. Oh, gitu. Oh iya. Lalu memahami. Nah, kenapa? Nah, mungkin saja orang yang nulis kitab itu juga jurusannya sama dengan jurusan saya saat belajar dulu. Sehingga versinya sama. Cari versi yang lain. Makanya kita harus tidak boleh berhenti belajar. Ilmu itu luasnya melebihi 7 lautan. Kalau kita baru menyelam 1 lautan neng pinggir pantai baru berarti neng kelayar tok ngerti neng kuwi tok apa liyane ra ngerti kabeh ora mudeng apa-apa. Walau annama fil ardi min sajaratin aqlam wal bahru yamuddu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidat kalimatullah innallaha azizun hakim. Sekirane wit-witan sing ana ndhuure bumi iki didadekne pena potlot untuk mencatat ilmu-ilmu yang kita pelajari dari Allah Subhanahu wa taala, dan lautan itu menjadi tintanya, godhong-godhongan dadi kertase. Nah, kemudian satu lautan itu habis untuk nulis ilmunya Allah. Itu ilmunya Allah turung entah. Golek segara meneh tulisne urung teh nganti ping 7 urung teh. Sab'atu abhurin. Sungguh 7 segara kuwi nulis ilmunya Allah gitu. Tidak akan habis ilmunya Allah. Mana gak ento awake dhewe itu kemudian jadi orang itu berhenti menjadi muta'alim. Awake dhewe itu mungkin sak RT wis alim gitu loh, sak RT wis alim. Nah, tapi nek nang RW urung alim, harus muta'aliman. Mungkin sak RW wis alim, nang sak kecelurahan urung, kita harus belajar lagi. Tadi saya ada tamu itu mesak-mesak, tapi saya dapat rezeki hari ini. Rezekinya apa? Saya pulang pengajian baru di atas selesai pengajian ada Assalamualaikum. Ada ustadz yang lama tidak jumpa, Julan. Nah, datang begini, musibah tat. Musibah piye? Coba musibah wae orang-orang beritanya sing apik lho, moro-moro berita elek. Aku lihat vaksin. Ngendi yo sing enak ya puskesmas. Lah ngewaksin barang. Arabineh. Rabina benjut piye to ya? Oh lanjut. Benjut. Sek.
Lah iki alhamdulillah piye iki musibah ya bagi musibah. Musibah piye? Nah, kuwi 2 tahun aku kuliah meneh, Pak. Kadang saka intan kuliah itu aku ora sempat mulih. Ora sempat mulih kejawa mau ngirim duit karo telepon bojo. 6 bulan berjalan. Bojo kuwi njaluk pegat. Padahal nafkah tak kirimi. Ini kayak duit tok ya ora cukup no ya, batin-batine piye? Kok jak ngomong tok ning HP ya jelas ora. Takono Arsanto sing betah Arsanto tok wis niku. Ya toh. Sentot belas ora betah malah. Mungkin. Terus piye? Ya nang tak nasihati sik to, Dik, iki selak ujiane rong terus ngento. Duit kirim terus wong itu beasiswa. Aku pengen istiqomah betul, wis sabar, aku ya sabar bener sabare kabeh. Lah mulai wis dipegat. Dia tamat terus dipegat bojone, itu wis khulu. Sudah mengkhulu suaminya, pemberiannya suami diberikan pada orang tuanya semuanya, dia sudah jadi janda. Kaget no mulai. Pantesan bojo kuwi 6 sasi iki wis ora tau iso dibel meneh. Mulai bojone wis mulai ngene wong tuwa. Akhirnya gegeran, orang mudeng nek wis dipegat. Nah, iki jenenge musibah. Terus iki piye? Kada golek vaksin ngopo? Arep kawin karo sapa? Ya karo bojoku, sik jare dikhuluk kowe. Nek dikhuluk itu kan baen kubro. Aku wis maca Usaimin, saya Usaimin ora khuluk itu cuma lepas pernikahan aja, boleh dibaleni kok. Ya, sik hati-hati sik wae golek pendapat ulama sing kira-kira mantep. Wis nikah siri ta. Ya karo sapa? Karo bojoku. Wis nikah siri wis. Sak demok orang bojomu. Lah aku ragu-ragu. Aku wis nikah siri dik minggu nang tak demok bojoku. Aku sik khawatir engko jocaku zina iki. Lah. Itu contoh gitu. Nah, ternyata Mu'athalabul ilmi itu godone ya eneng-eneng wae. Wis ngene wae. Nek monggoku pendapatku sementara kuwi, tapi nek sampean niat dengan dasar pendapat itu ya monggo. Ya monggo. Silahkan. Nah, saya tanya seseorang. Sampean kalingan si anu kae apa orang? Wah. Dukun kuwi to. Wah, kaget aku ya. Saya itu kenal seorang ustadz itu. Artinya ustadz itu kan. Sebelumnya dia dukun itu bukan ustadz. Ya Samsudin itu persis ngono itu. Nah itulah. Nah, itu. Nah, aku kan saya Putin bukan Samsudin. Nah iki lho. Wah ini payah ya aku. Lah piye? Aku dihapus kok tat. Terus apa? Duit. Wah, ya gara-gara kuwi barang aku pegatan karo bojoku kuwi. Kuwi dukun jebule. Lah saiki piye sampean hubungan wis pedhot suwe. Wah, wis alamat ilang apa? 14 juta amplas ya aku. Ya wis kapusan 14 juta saya. Intinya ya wis 14 juta itu darah tapi sangel. Ya wis lah ora apa-apa. Kabeh urip itu ya sing duwe ning Gusti Allah. Nah, inilah yang orang itu tidak boleh berhenti. Makanya teman saya tadi itu belajar terus. Nah, sampai ujiannya koyong. Namanya dia belajar ujian gemes ora mangkat. Ya toh? Halo. Saya ora mangkat. Temanku tuh ngantek bojone njaluk pegiat. Ini mangkat. Talabul ilmi itu. Namanya dia kadang-kadang mung duji sithik wis ora mangkat. Alasane udan. Mau dilungkas alasane banjir. Macam-macam aja. Makanya namanya muta'aliman tuh ujiannya berat. Kalau kita membaca tarjamah atau sejarahnya, kisah ceritanya, biografinya ulama-ulama kondang itu. Ya. Dulu ada orang belajar itu sampai saya jenenge pangan nih nanti Pak bosok itu.
Nama iwak nabi segoro itu untungnya halal ya. Iwak itu mau dipepe, bakar, pangan. Karena ikan itu halal bangkainya, makan. Jadi anggere mulai sekolah itu nyadong nang pinggir segoro. Bawa nawa nang iwak jampar. Iya ndelok ya nang terus. Ono terus ya nih. Dan ikan tidak ada bangkainya ikan. Nah, makanya inilah wong biyen nganti ngono kuwi. Nek dipikir penake sinau zaman sing apa zaman biyen. Saiki itu ustaz akeh nek sing teko itu rapati gagas. Biyen itu golek ustaz tuh ngangel, bayangkan. Kita harus berjalan kiloan meter, ribuan kilo, bahkan ratusan ribu kilo kan gitu. Demi sebuah ilmu. Makanya kita harus begitu. Jadi kalau kita belum jadi alim, jangan pernah berhenti belajar. Wah, kalau jane belajar pengen bisa komplit, ya iso nyatet. Neng kalau kok wis baca tuwa nyatet wis ora ketok moto, kacamata keri seso ketok tulisan. Nah, gitu. Pripun kula niki nulis wis rapati cetha tangane wis keder kabeh, ya to. Buyuten tremor. Mane wong saku wis tak rungokne wae lah. Ya piye nyatet ya ora iso nyatet tenan kok. Kayak buku gampang lali dalah ngendi sakelingan. Ngger pengajian bukune anyar terus. Bukune sing anyar. Wih. Lah apa nek pengajian nganggo catatan ora ono to. Ndi orang nggo buku kok. Makanya itu. Ya, just piye? Akhirnya peringkat ketiga apa? Wis keempat apa ya wis piye neh. Nyatet dia ora iso, moto wis rapati cetha. Apa arep mutung jangan. Nah. Apa berikutnya? Kun samian, nek ra iso wis ta iso muta'alim wis ra iso cetha, wis seneng ngrungokke, mbuh paham apa ora pokoke rungokno. Syaraté nek ngaji sing penting aja turu lah ngono wae lha. Lah piye? Takon nyatet ya ora tok catet. Kok apalke ya ora tok apalke. Wis pinter ya ora, kon sinau alasan bae. Kon rungokne ya ora gelem kan repot. Padahal nek ora iso dadi wong sing nulis nyatet iki rungokno tenanan. Arep mangan roti serah apa lah penting rungokke. Wis kudu ngono kuwi. Nah, iki lho. Iki lho pokoknya dhek iki nek nyat resono sapa? Senjatane nek ora iso memori, ora iso memori. Baik di dalam sudur atau dihafalke atau di sudur ditulis apa? Apa bunyi berikutnya? Kuping. Senjatane gelem itu apa berena kuping. Wis pokoke rungokno, mbuh bungen tuwa apa piye carane pokoke mlebu tengen metu kiwa wis bae. Sing penting kowe niat ya Allah, kula niki pun rumaos nyang kula niku nulis pun mboten iso. Ngeten kula niku memori sangel, kula niku bismillah kula ngrungokne muga-muga sik kari teng jero sirah ya Allah. Ayo. Engko sik iki nek nomor 3 iki. Nah. Kadang-kadang aku ya aneh. Itu. Nek kon nulis undangan mantan kok iso. Tapi nek kon nulis ilmu kok ora iso. Kon nulis WA kok iso. Tapi nulis ilmu ora iso. Iki sebabnya ki apa? Apa nang sebabnya nang? Nek kon nulis ilmu alasan ora iso, tapi nek WA kok iso kabeh. Iki sebabnya apa? Apa sebabnya Bu? Hah? Apa? Yes. Iki lah. Sing iki angel ngene iki sanus. Nah. Lha piye nomor 5? Nah, papat iki. Ya Allah, kula kuping yo kadang-kadang error krungu sithik-sithik wis lali. Ya piye? Wis pokoke kun muhibban. Dadi wong sing seneng. Seneng mangkat, seneng ngrungokne mbok paham ora paham, sing penting entuk roti ya alhamdulillah. Bodone paling oke. Iya. Baik kamu muhibban, kenapa? Kamu seneng aja lah kamu datang ke masjid itu seneng. Kenapa?
Kalau kamu nggak seneng orang mungkin mangkat. Kenapa? Pengajian itu senajan to sing dikandani kuwi ora mudeng kabeh, isih berjalan pengajian. Tapi nek ana sing teko. Arep muni apa aku iki? Ayo ta. Muni dhewe tak rekam ora tau rungokne kok piye? Tak rekam tok YouTube ke ora tau tok tonton saiki blas kok. Nonton Pak Karmen Bu Karmen tok coba. Oh tahu anak sentot like orang tahu cuma tahu. Oh mana Sigit, orang tahu belas. Apa iya? Iya. Alhamdulillah ya. Paling ya wong kuwi-kuwi tok. Hah? Oh mana sing ngarep kuwi ora tau buka. Awang dikon subscribe malah sopo to iki? Sopo to iki malah ngono tok coba. Badan ku ora ro nyawang ganteng ngene iki ora ngerti aku ya. Ki wajan tenan lho iki aku. Ketok emang ganteng karo tuna tok. Ustate ra ketok rupane. Iki lho, ya Allah itu mukhibban seneng lah gitu. Nah, wala takun khomisan jadi bos seneng menerima apa? Wis ora alim. Wis ora gelem sinau. Wis budek sisan. Wis ora seneng ilmu sisan, wis dadi apa itu? Belajar karepmu dhewe. Lha apa kira-kira? Entuk apa? Ora mungkin entuk gladra kok entuk. Motine sapa? Wong gladra. Ya toh? Alim ora, sinau ora mangkat. Ngrungokke ya ora gelem. Kon nyeneng ilmu ya benes. Ora mentuk roti. Paling entuk ya kangenan ngen hehe ana medang-medangan ngono wis. Anu setan kali mancing ngopi ngono wis. Ora berubah-berubah lho. Makanya kapan soleh awake dhewe iki ora sinau agama. Padahal kita semuanya hafal may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa Allah mengehendaki seorang itu menjadi baik, nah maka Allah akan memahamkan dalam ilmu agamanya. Ini. Nah, inilah muqaddimah yang mesti harus kita pahami. Ada itu kudu bener-bener duwe niat sing sungguh-sungguh. Dadi wong sing alim tenan, aja sing penting mangkat. Nek nyat iso alim ya pokoke muta'alim lah gitu. Era muta'alim wis pokoke Anda itu punya sami'an lah, jadi pendengar yang baik. Lah pripun? Nek pendengar yang baik itu pokoknya konsentrasi mendengar dengan baik, pikirannya aja ngantek ning pasar lewer. Ngaji ning kene pikirane bandara, terminal, Lamongan, studi. Nah, pokoknya kalau ngaji itu pikirannya harus fokus, telinganya harus fokus. Makanya Ibnu Abbas contoh yang baik. Makanya sholat itu saya dianggap kusuk nek ngrungokke sesuatu yang baik. Ibnu Abbas itu pas sholat, tiba-tiba ada orang datang mencari mufti. Hal minkum mufti, kata si mendatangi. Apa anak sing iso memberi fatwa kepadaku, ada apa? Kata yang enggak sholat itu. Gini loh, yang saya ngapunten ganti masalah hukum. Masalah hukumnya apa? Gini loh, saya tuh kalau pipis itu mesti diikuti dengan sperma. Apa saya wajib mandi? Dijawab pada wong telu, ya jelas. Orang ngetoknya sperma aku tuh wajib mandi. Ah remuk bro, kata sing takon itu. Bahasanya gitu loh, mulai. Ibnu Abbas itu tengen, mireng itu. Dia mempercepat sholatnya. Nah, kemudian salam, tanya, sing takon mau sapa? Lunga, sing jawab mau sapa? Ya kabeh, celuk wong gorene. Doyan. Kalau balene. Pripun Mas, wong suli melih pripun kalau ngeten ulane agar pipis, mesti bareng metu sperma. Oke. Ditakoni, metune rasane piye? Biasa mau keju-keju barang. Ya ngono pitakon ya ngono jenenge pitakon. Arep santai mudeng kok masalah mudeng. Tahu. Oke. Piye iki? Nggih wong biasa mawon kula niki kadose pripun wong niku supaya wis rasa diilangi niku kok. Nah, oh berarti Anda tidak wajib mandi. Anda berwudu saja.
Nih, makanya ada sabda Nabi sampai Ibnu Abbas. Fakihan wahidan aliman mutawarian asyaddu minas syaitani min alfi abidin. Wong alim, fikih, orang yang paham ilmu fikih. Nah, itu jadi ilmu fikih. Orang yang paham ilmu agama, terutama ilmu tentang hukum, dia fakih betul dengan agamanya. Satu orang saja, dia alim, dia wirai, dia benar berhati-hati. Dia ini memahami hukum dengan baik. Dia tahu halal haram, dia tidak dengan hawa nafsu, tapi dengan dalil-dalil, dengan petunjuk yang jelas dia pahami. Itu lebih ditakuti oleh setan daripada ahli ibadah, orangnya jumlahnya 1000 siji. 1000 ahli ibadah, setan gak wedi. Neng seorang alim satu aja, setan takut. Makanya monggo ada pelajaran dadi wong sing alim tadi. Sehingga ketika kita menjadi orang yang alim, setan takut, enggak diganggu oleh setan. Wong alim itu lewat dalane setan wis padha minggir. Tapi nek wong bodoh, ahli ibadah, ahli bodoh, setan ora wedi. Mana oke. Wong ibadah ya salat kok sik gelem mateni wong. Mateni pitik ora mati masalah. Boleh. Mateni wong. Nah ini. Isik ngono. Kenapa? Karena dia tidak menjadi orang yang benar-benar alim yang mengamalkan ilmu. Tidak wirai, tidak menjaga diri dengan baik. Sehingga ulama itu adalah amilin juga. Ulama itu orang yang mengerti dan juga orang yang mengamalkan ilmu yang dipelajarinya itu. Sing disampaikan yang ngono. Orang mau dadi jarkoni ujar tok neng rangla. Ini ondo dipa. Ini so kondo neng ora gelem. Kancane kon poso kene madang dhewe. Ya ngono kuwi. Woncone kon sedekah kene malah ngeruk duit uang kok piye? Mudeng ora maksudnya? Koncone kon sedekah kene malah ngeruk duit wong loro-loro kuwi ya piye? Ya Samsudin kuwi. Masa 3 juta. 5 juta, tasbih 5 juta, macam-macam itu. Iya ngeri. Berarti ada ego sing bodoh. Gandeng bodoh. Lah, akhirnya ketemunya ya wong bodoh. Wong alim itu berpikir gitu. Berobat itu kalau kita belajar agama, kita tahu kemana kita mau berobat itu. Ya, ahlinya. Dokter sudah. Ya coba dokter yang lebih ahli siapa? Alternatif yang boleh. Alternatif kok anggo keris. Terus petir. Tunge. Mesti. Saya ngentoke keris kayak senggol modot itu. Keris khusus laki-laki. Jenenge kiai senggol modot. Iki sing sok dopeni kuwi tok. Ning kudu diupeni tenanan kuwi. Aja nganti ucul tekan gilingan. Nah wis bubrah kuwi. Bismillah. Inilah makanya monggo dipahami betul-betul. Jadi kalau kita pengen jadi orang yang mulia, mau tak mau harus belajar ilmu agama. Sebelum dilanjut, ada pertanyaan dipersilakan.